Ukrainada tibbiyet yañı bir şekilde 2020 senesi er seviyedeki tibbiyet müessiseler yañı bir tarzda paranen temin etile başlaycaq. Belli bir hastanıñ tedaviylevi içün paralarnı Milliy sağlıq hızmeti ayıracaq. Bu aqta Sağlıq saqlav naziriniñ vazifesini vaqtınca icra etken Ulâna Suprun bildirdi. Bir sıra hızmet hastalar içün bedava qala, bu tibbiyet kefilligi dep adlandırılğan programmadır. Bu ilk ambulatoriya, statsionar, acele, palliativ yardım ve reabilitatsiya. Змінилося, як оплачується послуга. Hızmetler ücretini ödev deñiştirildi, müşteriler içün pek çoq deñişmeler, şu cümleden ekimni oturğan yeriñizge bağlı olmadan saylav bilesiñiz. Ekimlerniñ aylıqları üç-dört qat arttı, müşteriler içün ise bedava tibbiyet hızmetleriniñ bir cedveli bar. Буде ухвалено Ukraina parlamenti tarafından Tibbiyet kefilligi programması tasdıqlanılacaq. O, tibbiyet hızmetleriniñ altı yönelişinden ibaret olacaq, ilk ambulatoriya, statsionar, acele, palliatav yardım ve reabilitatsiya. Bu hızmetlerni 2020 senesinde başlap hastahaneler yañı ödev sistemağa köre berecek. Paralarnı müşteri ödeycek.